Assam State Women's League 2023 apharman Assam Football Association mate AFA atum patirpi pon pen kechengsi Assam State Women's League 2023 kedamtang Matijong niphai 8 arni pen Bijni Stadium, Chirang, Kokrajhar along qualifying round match football kepathu kepaman pon. Bangso kepathu along qualified dunsi Phase 2 final round apharman kepathu kebi along Karbi Anglong Women's mate so-arlo abitung atum ta KASA Girls FC ahin pen chepate dunlo. Final qualified round phase 4 match number 6 patumi arni kangsam porphai 2 apor pen KASA Girls FC pen Sonari Town Club angbongsi Ganeswar Stadium, Baksa along football kepathu chepate ponlo. KASA Girls FC atum kangtang munak ajok Sonari Town Club atum aphan KASA Girls FC ahin pen Meghasmita Kropi goal ipum minute 9 lapen Serbika Terangpi goal pum thom minute 41, 24, 44 ahut hat-trick thapsi 4-3 pen chepahailo. Halapu Sonari Town Club atum goal kethom ansi KASA Girls FC aphan chitu dun unchotlo. Kedamtang match throk pathudet pen kehai phong thom mate three win, kehai chedai phong isi mate one draw, lapen phong ni kerem KASA Girls FC atum non amat point 10 chepalong dunlo pusi team lead ponlo pusi Rustom Ingti, AIFF coach lapen manager Longbamon Terang atum nangpachinidun. Puthot Arkoi niphai 2, 2024 arni Alavanche FC pen porphai 2 apor pen Ganeswar Stadium, Baksa along pathu ponthupo. News report, Karbi Anglong Live.